Tänases saates sukeldume jälle veemaailma, räägime sellest, kuidas see puhas vesi meile kraani jõuab ja mis saab reoveest. Meil on külas Nele Viimsi veest ja Mattias Tallinna veest. Tere! Tere! Kellena te üldse ise töötate ja mis teie igapäevatöö ülesanded on? Mina olen siis Nele ja mina töötan Viimsi vees tootmisjuhina. Minu vastutusvaldkonda kuulub nii joogiveepuhastusjaam kui ka reoveepuhastusjaam. Meil on mõlemas jaamas on tublid operaatorid, kes igapäevase töö eest vastutavad ja selle toimimise tagavad. Aga mina olen siis neile nii-öelda tagalaks, et kui on vaja varuosasid hankida, koostööpartneritega suhelda, uusi arendusprojekte ellu viia, veeproovide võtmist korraldada, praktikante koolitada, et siis see on nagu minu ülesanne. Ja Mattias? Ma ütleks suures pildis peaaegu, et sama, mina nimetaks ennast nagu jooksvaks treeneriks, et kui on nendel operaatoritel vaja abi, ma ei tea, mingite tööde planeerimise või läbiviimisega platsil, olen olemas, kui on automaatjuhtimissüsteemis vaja nii-öelda asendada või mingisuguseid opereerimisprotseduure ellu viia, olen olemas ja samas ka lihtsamad asjad, tööriided, isikukaitsevahendid, et mul oleks 24/7 välja õpetatud ja puhanud mees või puhanud mehed siis olemas ja et töö sujuks. Kõik see on siis nii-öelda minu ajada reoveepuhastusjaama poole peal Tallinna vees ja ametilt opereerimisjuht. Aga nüüd teemasse minnes, Nele, kuidas see puhas vesi meile sinna kraani siis ikkagi jõuab? Eestis me kasutame joogiveeallikana nii pinnavett kui ka põhjavett. Et pinnavett kasutatakse Narvas ja Tallinnas, et kõik teavad, et tallinlased saavad enamiku oma joogiveest Ülemiste järvest, eks ju. Ja vesi jõuabki kraani põhjavee ja pinnavee puhul veidi erinevalt, et kui pinnavee puhul on see puhastusprotsess hästi pikk, see kestab ligi 15 tundi, et see sisaldab väga erinevaid osasid, filtreerimist, koaguleerimist, osoneerimist, järelkloorimist, et hästi palju protsesse on. Siis põhjavee puhul käib asi oluliselt kiiremini, et me võtame kuni 200 meetristest puurkaevudest üsna puhta vee, see tuleb ainult aereerida, filtreerida ja juba saabki inimesteni juhtida selle. Kõik jube keerulised sõnad, aga ma arvan, väga paljusid huvitab see, et miks see vesi erinevates piirkondades erineva maitsega ikkagi on? Seal mängib jälle rolli see, et mis on joogiveeallikas, ehk siis kas pinnavesi või põhjavesi. Ja samuti sõltub see ka sellest, et kuidas vett töödeldakse. Et kui pinnavees on olemas looduslikku orgaanikat, mis annab veele iseloomuliku lõhna, siis põhjavees puudub ja sealt tuleb see erinev maitse ja samuti on põhjaveed erineva maitsega. Ja see tuleneb siis sellest, et veed võetakse erinevatest veekihtidest. Et me võime võtta 10 meetri sügavusest vee, 20, 50, 100, et igas kihis on täiesti erineva koostisega vesi. Et mida sügavamale me läheme, seda mineraalsemaks läheb vesi ja soolasemaks ka. Et see soolsus küll ei ole nii märgatav joogivee puhul, aga kui me analüüsi teeme, siis seal on näiteks kloriidide sisaldus oluliselt kõrgem kui madalates puurkaevudes. Et sellest tuleb ka see vee erinev maitse. Et väga keeruline protsess tegelikult, et ei ole see, et see üks toru kuskilt ühest kohast kõigile laiali tuleb, et protsess on väga põhjalik ja väga erinevaid variante on. Just. Aga kui see vesi on meile kraani jõudnud, Mattias, mis sellest reoveest siis edasi saab, kui see on sealt kraanist üks kord alla läinud? Siis on meie kord, et lihtsustatult linnainimese jaoks see vesi läheb kraanist või äravoolutrapist või potist alla, siis ta torustike ja pumplaid pidi jõuab reoveepuhastusjaama. Seal tuleme siis meie mängu, kasutame mehaanilist, keemilist, bioloogilist puhastust, mis põhimõtteliselt tähendab seda, et me kõigepealt sõelume või filtreerime, setitame, doseerime nii-öelda kemikaale, mis siis toetavad seda settimisprotsessi, kiirendavad seda. Ja bioloogiline puhastus on siis see koht, kus meile tulevad appi bakterid.
Osa nendest reoainetest nad tarbivad, teise osa jälle vabastavad sellest veest atmosfääri ja meie ülesanne on siis hoida seda nii-öelda keskkonda nende jaoks nagu sobilikuna või me üritame hoida neid õnnelikena. Ja lõppeesmärk on, et see vesi, mis siis reoveepuhastusjaamast nüüd siis keskkonda jõuab, Tallinna puhul näiteks merre, oleks siis puhas ja ohutu. See ongi nagu lihtsustatud see, mis me teeme igapäevaselt. Kas igal piirkonnal või siis maakonnal on oma see reoveepuhastusjaam, et töö on ju tegelikult väga põhjalik, et kas need sellised olulised masinad on meil igas maakonnas olemas? Jah, põhimõtteliselt küll, kui me räägime tiheasustusaladest, kus meil on ühisveevärgi ja kanalisatsioonisüsteem rajatud, siis see vesi jõuab reoveepuhastusjaama. Nüüd selle jaama komplekssus, suurus, tehnoloogilised lahendused võivad mõneti erineda, aga see puhasti on seal. Kui me räägime nüüd mingist hajaasustusalast kuskil väga kaugel maakohas, kuhu see süsteem ei ulatu, siis on juba need lokaalsed septikud või ka näiteks väiksed biopuhastid, kus ka seda nii-öelda majapidamises tekkivat reovett puhastatakse. Aga reeglina maakohtadest, maapiirkondadest, kus seda reoveepuhastusjaama ei ole, kogutakse see reovesi kokku paakautodega ja siis transporditakse juba kanalisatsioonisüsteemi läbi purgimispunktide. Ma pean ikka sellega ära küsima, et mis on kõige põnevam asi, mida teie reovee seest leidnud olete? Raha. Olen kuulnud, ise ei ole näinud, et kui oli veel krooniaeg, siis tuli selle nii-öelda esimese puhastusetapi käigus välja üsna palju sularaha. See väidetavalt ja ka operaatorite nii-öelda kurvastuseks kadus eurotulekuga nagu ära mõnevõrra. Et muud sellist huvitavat ise olen näinud, kuidas näiteks mingi tudengi see ISIC-kaart oli seal võre peal ja muud säärast, aga mingit niisugust väga märkimisväärset ma rohkem ise küll leidnud ei ole. Meie puhastil on võib-olla kõige huvitavam on olnud käekell, mis on leitud, aga sellised kaltsud ja riideesemed, need on üsna tavalised. Aga kuna meil see võrepraht läheb siis ühte kilekotti, siis keegi seda seal ei sobra, et selles mõttes me ei tea, mida põnevat tegelikult seal leida võiks. Aga me võtame eraldi välja ka liiva reoveepuhastusjaamas ja seal on küll see, et liiva me kogume territooriumil hunnikusse ja seal siis hakkavad kasvama tomatid, paprikad, kurgid, et põhimõtteliselt võiks oma kasvuhoone püsti panna seal. Ja veel lisateenust hakata pakkuma inimestele. Aga see tundub selline väga ka missiooniga töö, et tegelikult neid inimesi selles valdkonnas vist ju eriti palju ei ole, et rohkem võib-olla on meil äriinimesed. Kuidas teie jõudsite üldse sinna valdkonda? Mina õppisin Tallinna Tehnikaülikoolis keemia ja keskkonnakaitsetehnoloogiat ja teisel kursusel ma läksingi Tallinna Vette Ülemiste veepuhastusjaama veelaborisse praktikandiks. Olin seal siis laborant nõudepesija ja edasi jäin sinna tööle keemikuna ja siis juba põhjavee spetsialisti ja keskkonnaspetsialistina. Et peale 8 aastat Tallinna vees siis suundusin Viimsi Vette, kus tänaseni olen. Ja Mattias? Me oleme peaaegu kolleegid siis. Aga minu käik oli põhimõtteliselt sama, kool ja eriala oli vähe teine. Mina omandasin rakenduskõrghariduse Tallinna Tehnika kõrgkoolis keskkonnatehnoloogia ja juhtimise erialale. Suundusin 3. kursusel ka praktikale ja siis aasta hiljem käisin vahepeal ajateenistuses, siis kutsuti mind tagasi, sest et mina meeldisin neile, nemad meeldisid mulle ja siis ma alustasin väljaõpet noorem spetsialisti programmis. Umbes aasta olin siis selline usin õppur, tegin endale kõik need toruotsad selgeks, kus mida liigub, mismoodi. Ja aasta hiljem siis hakkasin siis seda opereerimismeeskonda juhtima. Nüüd peaks olema umbes 3 aastat täis siis seda tööd. Te nüüd põgusalt mainisite, mõlemad tulete erinevatest ülikoolidest. Millised need veel võimalused on, kui tahta sinna veevaldkonda siseneda? Kust ma saan seda eriala omandada, et selles valdkonnas töötada? Ja, minu meeskonnas on minu eriala inimesi, on 4 eriala inimesi, on keemikuid.
aga kui kõige praktilisema ja konkreetsema väljundiga seda veekäitlusoperaatori tööd õppida, siis see on Kutsehariduskeskuses Järvamaal. Ongi selline spetsiaalne veekäitlusoperaatori õpe ja ega rohkem selliseid spetsiaalseid kohti välja tuua ei olegi. Mina võiks välja tuua veel lisaks on Tallinnas Lasnamäel on mehaanikakool, et seal koolitatakse ka veevärgi lukkseppasid ja automaatikuid, et see on ka hästi tänuväärsed õppeprogrammid seal. Aga aitäh teile selle vestluse, sest et avasite seda maailma, et igati põnev ja tegelikult väga-väga mitmekülgne, et ei ole ainult see, et justkui keegi sõidab selle autoga ringi, mis seda reovett veab, et hästi palju põnevaid ameteid ja aitäh, et jagasite. Aitäh ja mina tahaks küll öelda, et me väga ootame veevaldkonda noori, ärksaid teotahtelisi inimesi, et kes tuleksid oma uute ideede ja uue mõtlemisega, et seda on väga vaja, kuna veevaldkonnas on hästi palju sellist vananevat töötajaskonda, et ootame noori. Nii et uurige kindlasti lisainfot. Aitäh! Ole kursis töömaailma teemadega. Kliki telli või subscribe ja näe kõige uuemaid videoid esimesena.